Gwyliwch Alaw Jones ydw I, a heddi dwi'n cyfweld ar Prifweinidog ar ran Llais heb Faes. Dwi eisiau codi sawl mater gyda Diogelwch am yr hyn sydd yn effeithio bywydau pobl ifanc. Felly fyddech rhywes i drwy ofyn am yr argyfwng tai sydd gyda ni yma yng Nghymru. Fel rhywun sydd eisiau prynu tŷ yn y dyfodol agos, rwy'n eisiau gwybod beth mae e'n ei wneud o ystyried y cynnydd aruthrol mewn ail dai ers dechrau'r pandemig. Diolch yn fawr am y cwestiwn, achos mae'n cwestiwn pwysig. Ni'n gweithio ar nifer o bethau allwn ni'n wneud i trial i wella y sefyllfa mewn cymunedau ble mae pobl ddim yn gallu aros yn y gymuned, achos does dim digon o le i nhw brynu neu rentu. Un ymateb yw i adeiladau fwy o tai fforddiadwy i bobl. Mae targed uchelgeisiol da ni dros Gymru gyfan, ond allwn ni ganolbwyntio ar rai pethau allwn ni wneud yn y cymunedau fel na. Mae pethau ni'n gallu wneud yn y maes cynllunio, mae pethau ni'n gallu wneud yn y maes trethu hefyd. Y rai pethau yn y dwylo ni fel Llywodraeth, rai pethau yn y dwylo ar awdurdodau lleol. So dyna'r sefyllfa a hyn o bryd, nifer o syniadau, siarad gyda bobl lleol, bwrw mlaen i wneud pethau ymarferol sydd â gilydd yn gallu wneud wahaniaeth. O ran maes cynllunio tai, mae cael caniatad i cynllunio i adeiladu tŷ yn anodd erbyn hyn. Oes yna fwy o waith neu cynlluniau ar gael mwyn helpu bobl ifanc i wneud hynny? Wel, mae yn anodd. Dwi'n gwybod hynny. So, ar un ochr, mae pethau dan ar raglen o adeiladau fwy o tai fforddiadwy. Ond mae mwy ni'n gallu wneud, mae nifer eitha fawr o tai wag da ni yma yng Nghymru. A mae mwy ni'n gallu wneud i drio tynnu fwy o tai fel yna nôl i'r farchnad i helpu bobl ifanc. Ni wedi wneud hynny'n barod yn y cymoedd lawr yn y de, a mae cynllun yna wedi llwyddo. Ond y broblem efallai gyda prynu tŷ sydd eisoes wedi adeiladu yw'r ffaith bod prisiau tai mor uchel ar hyn o bryd i bobl ifanc hyd yn oed i ffordiau prynu. Does dim byd ni gallu wneud am y pris. Mae hwnna'n just lawr i'r farchnad, a mae'n amhosibl i unrhyw lefel o'r Llywodraeth yn fy marn i, jyst i trial i wneud rhywbeth i tynnu prisiau nôl. Allwn ni wneud pethau i helpu bobl ifanc rannu y pris o'r prynu tai rhwng nhw ac y Llywodraeth, enghraifft. Sa'n siŵr amdano chi, ond dwi'n ysu am noson mas mewn clwb nos gyda'r merched. Felly, fe holes i Diogelwch, a fydd angen i ni gael tŷsysgrif brechu cyn i hynny ddigwydd. Wel, mae'n drwg da fi i ddweud, bydd rhaid i bobl aros tan dydd Gwener. Ni'n yn y trydydd wythnos o'r seicl sydd da ni cwrddodd y cabinet prynhawn ddoe a mae cyfarfod arall da ni bore dydd Iau. Ar hyn o bryd, yma yng Nghymru, dydyn ni ddim wedi cael ei perswadio am defnyddio dysgrif brechu. A hithau'n wythnos yr Eisteddfod, a neb yn agos at unrhyw faes, roedd rhaid i mi ofyn beth yw effaith colli 2 brifwyl ar ein nod o gyrraedd miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn 2050. Wel, gobeithio bydd e ddim yn mynd i cael effaith drwg ar targed uchelgeisiol yna. Mae'r Eisteddfod yn fy marn i wedi bod yn creadigol a wedi creu nifer o posibiliadau i tynnu bobl i fewn. Does dim byd fel bod ar y maes wyneb a wyneb gyda bobl eraill yn oes i cymdeithasu a siarad ac yn y blaen. Ond ni yn gwybod, trwy wneud pethau ar-lein hefyd, mae nifer eitha fawr o bobl gyda diddordeb yn yr Eisteddfod sydd eisiau weld beth sy'n mynd ymlaen, sydd ddim yn gallu teithio bob blwyddyn at y maes. Ond nawr, mae nhw yn gallu cymryd rhan yn yr Eisteddfod. Pa mor bwysig wedyn mae cynnal yr Eisteddfod o ran ein targed flwyddyn nesaf? Bydd posibiliadau i ni dod yn ôl yn personol ar y maes, ond cario mlaen gyda fwy o pethau
ar-lein i bobl sydd ddim yn gallu dod yn personol, yn dal yn gallu cymryd rhan yn yr Eisteddfod. I cael y ddau ochr dy gilydd, bydd hwnna'n mynd i creu fwy o cyfleoedd i bobl sy'n eisiau dysgu Cymraeg, defnyddio Gymraeg, feddwl am cryfder y iaith am y dyfodol hefyd. Pwnc arall sy'n bwysig i bobl ifanc yw Newid Hinsawdd, ac o ystyried pa mor anodd yw i ddechrau i deithio o de i ogledd Cymru, fe holes i Mark Drakeford a oes angen gwyddnewid trafnidiaeth cyhoeddus Cymru mwyn lleihau allyriadau carbon a taclo Newid Hinsawdd. Rhaid i ni fod yn fwy o radical ym mhob maes. Fel dwi'n siŵr chi wedi weld, just cyn ar egwyl yr haf yn y Senedd, oedd datganiad gyda Lee Waters yn esbonio sut ni'n mynd i redeg ein raglen deithio am y dyfodol. Llai o bwyslais ar adeiladau ffyrdd newydd, a fwy o pwyslais ar trafnidiaeth gyhoeddus a newid y ffordd ni'n defnyddio ar arian sydd â ni. A'r cwestiwn ola ni eisiau holi i'r Prifweinidog oedd un mwy personol. Ar ôl gweld yr holl brotestio tu allan i'w gartref yn ddiweddar, rwy'n eisiau gwybod a yw'n poeni am ei ddiogelwch a diogelwch ei deulu. Dwi ddim yn becso am diogelwch, ni'n lwcus am yng Nghymru. Mae mwyafrif fawr o bobl, pan chi'n cwrdd â nhw, maen nhw'n gyfeillgar, pan maen nhw ddim yn cytuno. Maen nhw'n resymol a jyst yn eisiau esbonio pethau sy'n pwysig iddyn nhw. So dwi ddim yn becso am diogelwch. Wrth cwrs mae hawliau pwysig i bobl i brotestio, ond mae lle i wneud e. Tu fas y Senedd, tu fas ble mae y swyddfa ble dwi'n gweithio, mae hwnna'n ffain. Does dim problem o gwbl. Ond dwi ddim yn meddwl mae'n deg i bobl eraill, a mae bobl troi lan fel na a cael effaith eitha drwg ar bywydau nhw. Wel, diolch yn fawr iawn i chi, Mr Drakeford, am eich amser yma heddi ac am eich ymatebion. Diolch. Diolch.